Alintour. Avec Schlafleur. Bonjour, ch'est Mi Lafleur, innuit invoyé spécial dins l'forêt ed Crécy-in-Ponthieu. Bonjour, Jean-Marie François, ch'est-i possible que vous nous parlez un tiot peu de chés arbes ? Mais bien sûr, min Lafleur, des arbes, ichi, à Crécy, i y en a gramint, i y en a beaucoup. I y a des chênes, bien sûr, mais i y a aussi des charmes et pis des hêtres. Et pour les distinguer, on dit que l'charme d'Adam, ch'est d'ête à poil. Bon, ben, vous avez compris, chés feuilles, all' sont quasimint pareilles. Quand ch'est avec du carme, chés feuilles, all' ont des dints. Et pis, quand ch'est avec du faillis, ben, chés feuilles, all' ont du pouil, c'est-à-dire du poil. Eh, Jean-Marie, vous m'avez parlé d'un arbre spécial. Est-ce que ch'est ch'tilleul, là ? Dins l'temps, i y avot un arbre comme cha, findu in deux. Et tous chés jonnes filles de ch'poyis, i v'nottent ichi toucher ch'l'arbre pour foaire un vœu pour connoaîte ch'prince charmant. Achteure, on in savot un peu plus, mais cha n'est pas tout. Ah, parce qu'i s'in passe des drôles ichi.